Evet arkadaşlar, 80 santimlik bir fırınımız daha bugün itibariyle imalattan çıktı. Müşterilerimizin kullanımına hazır. Taşınabilir seyyar bahçe fırını. İçerisi 80 santim çapında. Gayet de 2-3 tepsi yemek, güveç, herhangi pide, lahmacun, tırnaklı ekmek yapmaya müsait. Yaklaşık 600-700 kilo civarında bir ağırlığı var. Şimdiden alan müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın diyoruz.